Мабуна уажаджи республика жонанс щеппаттар. Фацаджида радио мокушчита. Яқалзак зинада ю сыфанды анкаржырда дарба қалзак көттәйд. Аватсага нуман ақшышгон уажагу адама син зинатты. Бас агурынсай, ама маважагдар яхи набавғавканы. Азух қалзагыма худан зашт. Фалая жонан ясарды жынзинатты даруд. Машты аттар жона. Фаланын сасымаш қаркынзан. Разурзан ежарды сыйышвы, уябун фензыштым. Ақшышгон айта анқалма кашын бирахты аланмы. Яқақты қарын қушын анқалдан ырбасыд маважаг. Алан? Мида марах ижда хоржахай. Вабота хоржа. Орда бундар мада умышыттын. Арбады. Ажда умышын алы бундар. Ама да вот сауна унын. Ертак кама фензына. Сагай, уй қалзагны хашташты фалая амбарна сагайдар кудана вдалон вайешвы, жона найбони жарма кышты, амадан уалдай бужны, габон рашта кай шартай манам кайрбасытта уйтахай. Ама мада югацла фаршон, арго мада и магда. Тынг, ива юхат. На жарда дарзыштам, абон усыхат каймзы. Абон усыхат зани. Шеппатар да бундар ежахтон анабафи пайгана фавенс бирахта алан в тынқалзаглаппу. Алкамандар ежардейн каранта фахушдар каны фақалзагдар каны. Уй дасарт дахада гаражы шафта самай дема чи анхаш кана. Уй ифашта жардарайгая асава ама арвита ябон. Ватсаган махсава хамаш котта. Адам юлдар имхужо нешта. Ама адаймаг сард дарватинау, сард дарватин авто гцелай кудыш там оди автом кол. Бакшмаю сашас салма ерсмар сауздан о сард дарватин фала адаймаг югцел куасара одим бар сард дарватинау. Ама қоама даймаг қалзакана синкана. Мадамам қоама я жардая тарашузина таси қоама адайма дихкана. Жарзина дайна. Хорзина. Дембал тима, дахиват тима, амгар тима, адамима, жонга кейна кана шодонима. Саунна. Уйтхаим адам сосирм проспект марасу. Саунс фашиват саунс маздарта института университета юфа саунс маздарта рашуда хашта юфа каналс қалзакан синканс фала. Игуцл чифа сарди, удон саунс машашар. Бамма чи куштмасава, чи нависава. Ахам адамал факашаныш. Ахам. Анкарчи кане удумма. Масын шасаштан факашаш. Сашашкам там, о сашашкам там ляфта шапа. Мазы бакашаш. Бакашам Барша иша жарда самай ришавый. Йо юхаты уша бауроман. Хама. Машин фазурит сагей. Автовай. Ма бажам гавай. Что сам каркрис, имам жагирт. Сар дишагу сар. Ма ерд соус мана бакаш, арф ма бакаш, адам ма бакаш. Мамма хазар сдар мами хазар табаса. Рах ушама. Мах куна ва мах. Одусы проблема да чишты, удум бажайзышты. Фала мах наузыштым. Херма да хисарткан, да хи, да хадак, да хисан югцеласар. Хахтым юасу. Канун ди ичкама басмай хорзина дышка. Бамнай хусау. Гак шыварзан. О, шыварзанимадын. Дарашу зинаттадын. Фафулдарузышты еват. Яфта. Ива юхата фаршан. Усы же нха жандгонду, каттар... Жангонда артист Георгий Вицин автожахта. Ома сафанды комиктар қалзагады маг. Мидагай жарды анкарду. Дадар қалзагады маг. Да синзинад неврауканыш иннатан. Нардар кайвалқушыр балауш балакат канымыша синзинад шайф канымы. Омдар да сырг жон зинад, да қалзаг зинад неврауканыш. Фала мидагай та да жарды. Азухтар авта қалзагда. Да. Мада жарда сол фариша алан. Бираз дартана жағыздан фала. Фатсак фақуды хазармай күрбасауын. Кай күшті фашта хазармай иттама никудамна фасауын. Май хазармар басауын. Кануд ма биню нагна хион. Хайма фақал заккан. Мамады күфенун. Вот хауи. Мама фақал заккан тынг. ومعدن قلزقنا خشتا فكنا خزار يو يخاد ما خدك قلزق هذا يمكن ما قاش كيفتدن
Фала ива юхаты ю кушты фашты юрбасан тунгважавай жарда важавай на турва витхема кушты мидак сдар хабарта саунс жарда мадай магмя жарда масна сауя хамта ма юрбасан ангардai ма куттарта ю махиватта фахазас куттар о барнс ма ю фахазас ма куттарта ма жарда дар шфалван вайманан Ую ражаге цаган хусавафта шкот там адаймаган я жензинет тербаха шен хазарма мама хазар Ома жага нишама да бинонта да тхыштана тхдаттаг. удон этого нич хусав фца хусав дунешка на ктабу яхисан фца хусав Ардабун автожахтай ома хаткай хазарма курбаса унод да жарда самайдырны дурвай. Уйвацаган уманама нервыл буны сарды сыдарта унышма да жарда мана саунс. Иркат шушагна удманан сашпаркан да жарда масына саунс. фашиват Фашиват? на фашиват Фулдар сейтхай самай. иронау кайна зун севи аж даже школдан город иракау ама иракау юкостан проспект мадар парк мадар юастан ма иронау зулунку байтун на хазар иронау зартой иулдар зулунку байтун одию на мемгартею фехштун яхам нахаштею куфазус сельский автою ма гората мидак я вот усраштаг удитангжен я уихушен ама ю манан ма мидак ма учию и фускакут там яхам же моди яхам май унгмарас ма иронау зур ташкакут тун Мадам кашна автомай бирата автора вадыштана? Бирата итхема ма удман ждурку той ус фашива деват каиш кумар раштаг иху жодна вай маус раштаг автауди Нарта. бантуан фаттар бантуан Уи фалдар авдишан саман вешмана чензах шафта ама кофта авиафта хибары фашива дима курамбар двоют ама кразив кфанахашта канут уадрабараг вей рабараг вай нар город зауджакау чензах шавку вай وديو أرمشتيو زوج قو آدم كرباسونس خيشتر تيتما هودون يودر يرون عزونس شكات كن سبجاك فلا فشيفة تشيشتا مناي كشتر هودون زورغن الكنس كدم بارك كنس وزورغن الكنس مندر يرتك كدر آخر كنس مخيوتا كيمك وشنا ودونيما ودون ما آخر كنس يرون أورش وزون عارفة كنم جغزن راشت منن ممادا خويا خزارة خيشتر خزارة خيشتر ورتك كاوتو مايربيك ججالان تنكاتشل لغو ما يو يشتو كنين بارن وديو مايربيك بفازورن ما بيه هاي كنت قامش كانوا راشت مايربيك مش آخر كوتا أما آخر كان السجونن خزارة خيشتر دانش السجون كوشرتا كان جون ويما مايربيك شاخر كوتا لابوما كوتا نيوت بيرزدر تما شاخر كوتا تنكاتشن لاغوي كان نقن جالنا فلا يرشتونن اما اشتغداو تيكو وينس راتن غداو راشت خزاره ишкам чынзахшава ковда вадию мэрбек бафазурен ما وصلك مش فمستي ما نراجع كنت ويدان ساغونا ватсаган что фашивад ма биграйта чишта удон спортзал молдар саунс спортзалы уса клуб мата саунс клуб ма уса парша хатрайшом фон шахатрайшом мата спортзал ма саунс ма шахадат удон шахадак шахисан стакушенс қама даймак ждар спортай архайтын ма жонын адаймаган қама фней адаймак фней кана ашахат фней куна кана жарунт кана я нервта чишт удон башгадар налфа канас ма фашива диртак яфташты клубта байгонку той ахшава клубта аудан саунс караоке жарынс ол нахашный фала аллы бондар найганан
Voldoen kushens alle wonder kushens. Maar ze kadiu als je zade ima gebada. Wat ze u duarte arvonga finzne. Avi disha. Modonste machine chirbaz de udon. Ома тамара бұрық илфарштаны, күде жонын да жырдадын черишін каны ахам. Фашива дей бирата чепат на афала шакасы дархай, бавар что чермен сашыг. Охо. Жаннаш синим барни жонш, это разжаге мажарда тон. А мы қома жагон. Сонный қома жагон. На жагон. Дишаган зуринагай бажадеви хосама рақай кувуд. Кувуд хоса, кад нажон ва мусава. Вот хоса ну маруд. Райшу ты май бана жуд, ана нахаши. Май вабаду тан хаштакуд, мутай бана жуд, чай хожан. Самая нажут автоса. Ма хоса мажатта табу шахисан. Жатта даучта но юшаран сарақай. Ив хиштар ман автожахта. Каттар фейтун قوة أشتا أراك كذن ورد غلاون أما خيشتترا راك وش عمان ما نلبو أردم مراوي شارون لك ما شوف من خيشتترا واز ماشا أردم مراوي وما خيشترو دي فنقلنا باتي شفرتون غرافين راستون يفشتا ما نلبو سبخ لبو جونني داون ما دباكاشت ما من يقوى جاخون هاي مزوم قوة فتشغل در راشتا كنن هايت خي راشتا عقوف جا ما كوخينا مجان صدر راشتا نا أراجن مجرد خشاي خساو يوخات أرباسي دي آدم وليك عاشتي ما آدم يرون آدم شراشت كافنس جارنس يا خمباتم نيكو كوتوي خسا مزورنس خسا ودام بمرسدي تابو يغيسا مويا كختبن خسا ودام بمرسدي ما شبا فرشتا سامي سين كانوا ما سامي قاصك كانوا تافتا ما دامش تر خسا تابو دغيسا من ما فين منا سراقي اما يرايشتا ما يبلت ما يباكوتا صدرنا آخر تفكنا تو يا فين؟ نا صدرنا آخر تفكنا فيني؟ صدر كارجو شورتايا شماخ من منامي كفتات شماخ من مناس كارجي كفتات إيرون آدم مدام هو من كتسين كنام إرمان باي خوشود سالم شماخ هاتشني ممن كوفات جناتشن صارت لوار كنن خيوتي ما بينونتي ما قابشتي ما قاماتشن صارت كنن ممن هاتشن قومالاي ممرا كوفود سالمنا كوفات هاتشني وابنا خوستن شماخ منا خوشنا جيوت هما ما دي شاق ما باكش يا دي شاق نو آدايما غراقي كوفاكوفو خسالما ودو ما قش كجانا ماما قش كدرافتو يا مجرد يافتجها آدايما كوفاكوفات يا فصافي خوساني نيس خوشت أفت شراشت نادم أفت شراشت ما نأقوى ما راقي باكوفو خسالما ما كوفود ارتكرزنات نيشتا оливы хайжағай, картофчыны, сахаражны, фытчыны, атчын нешті юлдар, арақта атчыннау, каржу, тавканы, қысамы раку вуд, хазарысы шкоттад, хазары овшинсы шкотта, умай раку вуд. Кад ресторан аражу туа барак бун, вот верта карзаны, мава ирон баганы, штет قملوا يرون بكنوا كوفينكتا راخش دريستارا مومي باكوود بارشو شكنود هيوخات فباطشتا ما خلبوتيما مش نافتا جاختو لبوتا هريوت ما مخصاما باكوون كدن بلايافتا چي فباطسني كنت فبادم يون هريوت ما اخب اكسبيريمنت شارشتام يا خنباتا كوتام يا خنبات ما видишь يوا يوتا باطشتا مش نوشت قدي مش نافت جاختون نوشكي قو إنك أمنت مراسانت ودون أزدش توردم ما أخبادم مس نخشت كوتام صار شو نخشت يكوتام هاز در فيت صارد ميدك
كنت قوام كنم سقوام كنم كريجون كت الشرط تام كرازين زدرت موج خوش كان بايت جلا بوتا فنقول خوش راشو من فزول ما دم باخوش كانون را يكيدر الشارز لانهم وسقط تاجن با إن تشي بات تشتيهم شاتانا شش خبرش كنت خل راجن ديهم وما ود وش بنخاش راوينا أو أنا نوشتي كواي ود ير دمشتت كويش كوتاي أما تادا وتر آفر سنن أخم قتصل مشجن جوند أرخندق جردي واسار كباخاوش ود دفلات كمش وازش كان دخيمة كمرسوش يوش قركوتاي ويدا بينونتنا من بينونتا ما مشق فلما ومي دارتر تاسا مي ودون در ودون مرارقوم كناي انكارت كنشوي انكارك خزار من يرباش وننسي في ننسي انكارد فينا وننسي فلا ميقرت لنا فزول ما وددك اختك دا ما خشنس ما شوالتا خدوي بفقاش او سالدن اشتالان ارتاي ستا تشجك ما رايغوردي ما فد كدر يا غرامون رايغوردي ما جان سخجان بالكات كونن فدن ما ينومن شمرتون فدنو فاليريا اخشش قونا او ما دول بويا مرات مدامير اما دا سماقش كافارشتون ارقوني باقتا كوتاي اما فتساق شوالون كراي قردي تشجك وداي فتساق بون تاي بانك ارتاي منا فتن دا جرددا مستزرتا رنشن دوما رباز دشتماخ اما نخيونا يا صدر يخي في جرخاته رباز دشتم رنشن دوما ما جون قدر نقول تام ما خوي مرباستن اما ما خو هفته جاختا اش دام باكز دكتور تمام جون قدر دكتور بما مي ما دخيونا باكز تخشك ماك از در زبا خوزني رنشن دام شي يقول تافتا شتا ما خرج من هفته كانوا از دشت وزيش كوتو فاشتم راسم ما شدو شرم الهفته كاردم آی صدر ارتکم جغزشت ما نام خوزدن جاختوی من اما خوتن سدن جاختوی واگر اصلا دیما بیدک دام سارد اما فردیشاگی خوتن فردیشاگی خوتن یا خب دنجلک مرخوت رخوتن ما شرجون صدر فاسی ما سشت من هفته ما رخوتن شو ما خيمر ستة ما دكتور تا ما خودن سي ولدر رنشن تا دكتور يا خم دام دجلك بدام يا خم خودا كرت كيد جاختوت اما كراي قردي وتا كراي قردي ودويدي مانا كوغا كوتون خصاما وسبوني يا راي قرن بوما كوغا كوتون فصاغ من تشجوت ساقي او قتلا يوتن ما منافته زرتوي يرن چشگن چشگ دام سباوی نیارچ دام سبا سفاوی نه ودت تیتنا من نماد نیشت وسن خشته جافت جغزن اش قوامه ما شوالت تشکنون سارد میدک شک ات شوارون ما قوامه انا نیارچتی باجنوی سرن قوام افت زوروی اجا سارد زورون نفلا قوام افت شخی خاتوی اش سارد بايبنا جاي كراسون وات قوامه اش ماكو في شافون تخشنوي هو مبيو يوسف زينات قامن يارش كانوا شادين افتوش يارشتن اما غوازي رشوت فان دكتور الباصمون شكنن يا اخي ادي ما يا اخي صار دي ميدا كنت خاطا زبا هرمشت افجرزين ادينا اما رشوت فان دكتور ما ينكوفك اما نرد داش ولت سولا اخر كانش افتنا جاش سمي خورجا دم راوايو سمي شك اختل في دارش لوي اما سارده افت سوي سمي ما فج يجي كانو شخيسشكم شني يارجت ما شخيشترت ويتخيت اسافر در دومن تا اخشت كانن قاو اما صدق كنت شاخر كوتاي جدان في جراح خرجنك سمان تنقف في جراح خرجنك يتخيل ما شراجك فلدر مادي فل شراجة قوامون فلوس ران نفين
usraştak na vain şaraj. Vit xema kuştmidak vain. Albundar kuşn. Manan na vaye sabun, şabat. Adaymak yu ijarma nirbasan şkola erbasans yette ahurt erbasans ama qam adaymak fıdı qam var raj şaraj. Maqamız dar tapasamun. فلا وترفتن فجأة شيما فقاجن مرشتك شيما عارفيتن أما قاجم خاشنت كم درفت بار نبار وتر أدي ما جوند باسامون يرد صفة آمونش دش ولتن سارد شيراك درسو Хиштартан каной кат. Хиштартан кат каной. Уйд хема мамад бен автозартамал алкой хаттар зур. Да шавалаттан кут катканзна. Удондардан автокатканз işte. Ama yu mach na fem baran mit хема сардя хамтар авторсаума. Haday magi o rayşom skaj rayşom şkanzna rayşom. Ama rayşom mjder ya hamda rayşom mafakana falama mat ahurkana. Fatsak maçıcı. Yema fabada. Шахат дуанафал, фон шахат дар фабади мафазур. Нертакка фашива чишта, тынг жынышта тынг, яусы программата, тиктокта, урдан бабырнс, ма урдан шахи усы лайктай, ема усы тикток жага, усы кунавит, феш автома на шафа на фашива дави. Хауеттама усы юлдар интернет. Аже назгулна интернет в жару. Уитхема бирас дар три хорзинады. Фалауса хорзинады. Кут фазурнс. Мадма бапар. Ажмиш канодишты бапар в жарзинады. На. Уса маднал баш, уса канал баш. Ма уса забахвался интернет. Егуцел в жарзинады. На накал. أردبون أفتجاختي أما مماد شوالوني مبيرة فنخشتكنا أما أعقد كوتون كدني ياغنرتك آدم كرزيم نخاش نالكننز أفتا كوم مربادنن دوغا أفتا الشيش أفي آدم شخدك در آيفتوي تليفون يدر أرخ نال زورم كتا زبختس كدشتود يرافتا سوم إشكو آتيش غوكنم أنا خشتكنم ومن در رشتك نيش شارم دوغا أفتا الشيش دوغ جانا ويت خيما أفي ويف شون ويه دوغ ويت خيما onze telefoon te maar жлапуе кутан ще зажму кусади води телефон наша худи артас парадай мама телефон маю жонга кутан чикам вае кад вае ама кут вае масафон рбаса май карази шартам нартака жмахи ау рсах что дуабон мам телефон на удяшаштим мам дуабон телефон на уди на кнопката телефон каса я хам ما سيم كارت مش ورطون ما هذا ما افتزر توي ما سامين شرش توي الراكوتون جدر الراكوتون ما مخي وسقودير صاحشتون صاو خاطري ما نافتا صارد ما نافتا وما شغور سليزن سالشي دار كرازيان شالام دار نالدتنس كم دا صدا كنت كدوم كمزنا سو وردا بربا صاردم نال هوس قار شالام نالي قار قبشدر كنسيرتك كرازيان نوديو يا خم قبوشي بك كرازي لتصمز متى شخي متى ما اختاي قبشكو كوتام كرازي وديو قبشكو تام الكايدر نا افجار قيدر نا جان كنت دي يو ادي ما كنا فيتا يو ما يدورتا وديو باسين تيل زباكا Койтами нефаршта, мазахимene айштай. Нартака фашивет моку кашай лапута дар, чижета дар, шепатар шакаразиенка нанс қабыш. Ама ма хоч жгылкам дар куттар фидал. Фала лапута шакаразиен қабыш канун курайдейнс, вот даума кут каша. Дахижах да, уажданайк ухрайш. Афарш, анхаштакан. Ана ман қабыш канун қау. Ана ман да. Манадан да жарда авахш чио вахш. Моя хам жардяга хам варштай, конечно. Ама аллы бодар квазуш, кутвазун завтра в шмарзина там арвалбон коттагу. Бонай ахшавай фазурай навидарам фазурай. Хаусадый могу куткам ма пака бишканай да жарды куткам на шварай. Я жарды раш. Хауио фала манаю Ахурафт, вот система, бит хема
удундер авдишенс фашиват авдишенс карзив аж даваржен вот цаган аж в жерзина да ниси фалаваттар хиштарт раш автоканан нембал хиштарт раш Ама ярафта жахтай ома ажда варжан. Вы на варжон зинад авто авдишам. Уманама дуни кутарк аттаркана. Тижмагдаркана дуни на ода. Асагайдар авто ирунадам авташт жахат царал ирунадам магай варжон зинад я тахчен зинад ничидарная бажозда ирунадам магеттама шамар зинад хо варжон зинад мада варжон зинад ничидарная бажозани ирштон аж масардан хсам бужник жан ирунадам магай райгуртаняви ويتخيم يرون هذا صاش بيشاجر الشوط غداوتي كدنا جاك من أخم قتلو هاد صاش الشوط بنت زي كوفان دتا موردان سانقو مو خواما دي ما قفديشا يوارجون زينات هم خصام باسو كوفان دتا ما دجر داهم در افتشك اما نوشتي ما باسوت او كي در من افتبا اش كانت باسو كوفان دوما اما يو ما سزور الشغدك كده خيمي دقي دا قدرتها دا جار دا داود الشغدك هيك اما يكون الشغدك كنا يكون يم بامبر الشغدك كوتاي ودي يكون بايدي كوين الشغدك كوتاي راسو تما اسو دا خيمر سوت ما تانو جاي باسو ما صالمة دا ميدقي من الشغدك واي هيوت تخصا في قرصاني Алан, на программе Райдиан автожахтай ома сард харсабырраштагу. Ома гашка мажардылар лауд иусау, кудай жонан автомай иуафон аварий бахаутта, фандакон футболажа, ама тынгважа уаварвутта. Жандановит хайзурун. Фалия, она бафашка дардана фаузна, но мана мамам самадиша каша, ама ифашта мана футболажу. Автофажан сомадам ахам жануавар кубаха вады маг, вот сарда авто есаштыраж. Атаха. Я же онда хаштар айва. Моя хима курсова, вот самадар андар саштай кашин райдаю, каттар андар хожасаран райдаю. Деядах юл банк артай айфтай жагга. Куда же он автомайда тхайта шамбрткоттой? Шамбрткоттой. Дедикати Азамат, Дулаты Шосламбек. Я думаю, что операции Мичикота, операции Ражмата, Георгий Искандерович Дудаев, РКБ больница, Витал Манан, Ома фахошт фонсхат тем хоштан. Нейрохирургия отделение, фонсхат, ма фонсхат ма доктор ди. Мамка кувет тафт, асла пуда мехима дерсавзани. Кую юкинна, ну ахам сарт кутом, яхам сарт канан. ويتخيبنات أنا بعدين فلا ويسازيلات مكرسة يوديو جورجي اسكندر جافت جاختا لابو دا حابرت خورجنيشت جاي جونن فلا دن باخوش كنز شتوم مو ماخن أما يو ما مين بالتا عبايت سветлана ما خوش خلار خو بازرتا عجمت هفته بيرغن دامي خابرت هفتشت ما اви пайдер РКБ больница Беслан больница центр Беслан центр ма артабон фонс арта или фонс бон фаштам на операции шкот не ита дарта курифа хоштен РКБ больница ама ю жензинат фаифтон на фаифтон وجاوقد كان بايت وجاوقد كان بايتون وجاودر وما وجاودر جون دشتا جون دو ويم جاختا شالبيتا كيما افتجاختا من لابو операциям какой-то машквир тахти хабарта ну вахта видер мамражуди мамна кима автожахта من лапу до қамырды герабрай фала курабрай от южон қама канай وجاوقد нар уйфашта хаут фаифтун сард варжен фолдер байтун май бамберштуней ерны раш ражгон
ма бонуштын операции фашты куна операции ражмадар операции фашты ма кахта ма кухдана куштой ма бонуштын хошану латой куна уди ма ма авто кужахтой чидерта доктор тайрбаз ди ма авто жахтой ма эмбарга кукпаку тон налшыстынан ма сарсар самафасарун налшыстынан ма ди авто кувазырыз амонсу сарды амонсу ажа жаздан авто жан сарды амонд هاويو هذا يمجيك أخطل يخشنا واتي كششتا هم الدوا ميترو كراسوا مرة شو مية يساشكم نخشن يبون كدش يا أخي أختي أما التمراسن ما منافت بايكون كان روزنج ما ضم باكش يا أخي أختي هاي غموت ماماخ هون نار نكنا مارخ يوم ويدخل هذا ما قام ماركنا يا أخي جون هوي قام جونا أما هوي يكون رازورون يرتك كنا يجاهون شي در مرتك بايقوش سني ما جغزني هو فتسجنا أصبيرخ راشتو بيرخ ما خودنسم بيرخ راشتو أما فتسجن ما صاردن أركنن بايدايزنن قد ما نخشت زغلنا ودشتيرتك ود ما نخشت خصاون من البلقات كان زني ود فتسجن كيدر شرجونا بخشتني وخشنا شو زينات أما صاردن أركنوي صاردن أفتو ما كان فأركنوي ردبوندا أفارشتون وما وسرشتك سشتتراش صدر آتخ أما مني ردبون تلراجدر كد قاعدت تشقر كنم أفتمي ددر صدر تفيتاي جانا فيتون يرني алчидары оны бирі кайдар тафеттон мамын осы ваврачи бахауди осы сарчи фетта Иоафон больница куттан вадию куфахисандан вадию удия хабар фахисандан ма осы гыцл фрагмент чиу хайфеттон дишал хазурина бажат яви мая никаман зартон салмарашта гыртаж разди май никаман зартон ташка куттон адамана бамбарзышты кыйваттамана бамбарзышты адама зулгана куттон falan уди Данжир шау, фашти ражей нафала, фашти рахиш галивж фашти юлдар шау, ол шау. Рамашт телевизор экран хожа, манафта экран хожа, надо сама авг, данжир авг. Ама корон валейный, рахиш галивж коронный, фала адам касталау что авг фашта, аудон лавунс. Ама ю дишак сауди жонш Авгыл сама донканын свале яфтауди. Маша силуэтта она нормашт. Сашкамта донгун адаман силуэтта шанунын. Мамажар да урдам зуру. Урдам қоған басу. Мая хатка канан иртака махин кудакан иртака урдам ку басу от фаштам фандагнали. Ныр жар да урдам зуру. Уйды хейма гыцылы куктан вадию афаз мылса диод мамады фад فقدي يود أما تنگ وارشتا ميفش مري مشتا ما خفاجد أما تنگ وارشتا تنگ أفتنا وارشتا ما شود بابو درهم شود ميفش مرتا قتل تيجي فقدي صار فلا يولدر خيوت توملونس أما آدم أما يولدر فنقش آدم فنقششت يولدر فلا مجال دوردم جغا ما وصل دون экран жағаме автана, мамазын мен гусмын авто фатыштон. Мажар такама кыт токен цава, кыдма урдан бапара, нисы. Мен авто ташымазы нисы. Кух батышто нисы. Мама хадаги урдан бастан. Фалан урдан мама кух авто даран. Аттама игуцылмазы бажад, има кух мен авто майдар, уйтхайма жонын. Ажар такама авто кубакрын одман бажайздан. أما جال هاي بطر ما نخاش ما قد هاي بطر باسوزنان خيوت تام نيشت أتم مرة كنزشت ما كخورد كي جغرتك راتش نوس ماما بابو أفتجاختا ما دماد
هاي باش تو ما ماد من أفتح جاخته ما باكا لبو ما باكا يا خم فرمن خاشي ميبلت باخو تيارت جاخته ما باكا لبو ما باكا فداك ماك ما تنفضاك لبو يجر جاكي تن Барак дылу. مو نرتك فداك مو نا نوي قد كوتون جان يقبشت تراكنون راويت ما نقبش وكانون مدام درجتك دمار صدي قبش كانم رفز درجاتون فاشتما راس درجة يا خم ترشت فكوتون يا خم ترش ما مولدي دون قركوتا ما ماذا في الدقات هل كبرت جاختون فاشتما جاختون يا خم قرمل لكوتا ما تفترشتن موردم فاشتما كباتاختن ود ما سشتبا يكون كوتو ما مراجع ادم دكتور تمام دخيمة هاد سلطان. وما ساراشن سو سكوشن سو ما يفترشتن يوت سجيدر تنك فترشتن ما يني كمان در نظرتون ما خيون مراجع ودي شبلت وقتها أوس ماي نقل ماي ما خيراش نيقدر قاصد در نكوتا ما يومن در ترشكا كوتون زور ما يوصل ما إيش صار ديش ما حويجة خنجانا عدم كدنا ترشنز أفجر زينات كوفاكنز ود كدنا ترشنز خيمة يرتك عم زوابنا راسنا عاوز در ومزاني أما وسساو فشت خساول تنقدر أول رايدتاي. او وانجا كان خصاو يخيمة نمادا أفتنا شاخرك والدامات هاي في قشتو مامادي دونيش كان جيونا كاتشن خصاو عادي ما جيو كوبامبارا دونيش كان جيونا كاتشن خصاو دونيش كوتا أصدرش كوتا كما كوفش ده لابو كان وتشجك ودي ما دخي بامبار كود لوش كسودة كوفش أما كود كان شوي بامبار ما دخي Ардабон كوتاير إنشان دونا كوي ودافت جاختاي وما وسرشتك دفاش ما وديش دبينو يناك. أما فتساقان ققدرو فلا ققاقان آخم جنرشتا غرابرك وي آدم كرازي وساشا نوفدشتا كرازي ساش وارجنس كرازيان كود جنارغشتا وي ددري بانك أرتاي ودول داي تمدرنا أما أنا بافرش كتانا فوزنا وما جنار درنيسيش بينون تاي أمبلت خيوت تخشتجتا ودوني ولدر وفلا بينون تا بوني جرما كيما فيش ديخشف كيما آرفيتش كيما رايقال فيش دابون خورش كما فجاغش جنشاخات بتفت ساق أما بتفل در ودونو زشت دفارشما تنقدر آرخ كانن رايد التاي فشتا ديم كاين ويد خيمة فساق جاي بامبرش كون شغلت وقتها شغلت حتى يشيشتا ما يفزرتا ما يو كنت شكانن قو عارضن باس وتردو شكولا ما در شخدك عاوز در شخدك ميفش مرشكوتا مخوتا كترتا كوتا ما هذا يماجيو هونجي كوتون أجاي جردي وتون ودي أما جردي سشتين وتون هذا يماج ما خيل مرة أفتح زرتون جان يرتكا يما زرتون جو قدر نيش يرتكا باجوزيشت جان يرتكا نيفاليدي كو باجايون من أفتح كو باجايون بد ما جان أفتح يخفقنجلا كان يما جان نلق نيفاليدي ما كو باجايزنا بد ما مراجوزنا ما ياخذ نخشتي مجاخت ستة يدام تستزوس تدام شلوزنا دك أختلاش دام دنيا ويجان نا جاني وليد كود هاد كود زناني دام شلوزنا نام نرتا نفس وقتها نام نجاخت دام شلوزنا وسادي ماغون يا خم نفش صار دي ميدك بيرا نفش تشمرتا راجع جاي ما انسامبل تشيو يرتك كوشن شابيات زالينا ما بريتا تامازيما جيوتا сосланима ю кордышкот там мен яном заглаваться конечно там автогоммен ама удомахи удоншты мабинонта манан югцел тема ахыштан фала удоншты мабинонта сайт хайдын бамбарганзан что думаешь что ма хивот там мевши марта мабинонта мото алане
Алания мото индер автоехойнус мевшимарта. Хансакта Дато, Шапята, Сергей, Каршант Константин, ама Хатакта Виталик, Афонзешта, Удондашта Мабинун там мевшимарта. Удонка, чимана на бахта, мама Нику Уазенс, Сардами да гштуда он манан тынг авахш, тынг вовшимарта хиун. Ума фашта махион чиу. Удома зарта мафташын зарта. Лагана автожагут, алздар узани забах, алздар забузани. Удома мстышта, аллы бондар мамстышта. Доктор ти авто нолтун, мен балту куда тоняви. Ама жана нафта. Мабиню нагман масарт, вацакана дишагуна, да мажа суа, да шаражунда суа, удивидашштын канзани, конуктор хушын канзани. Амам тырнга кутун, операции фашта, қамана макахлышлау да, мама бон науди. Амам нафта зарту, лапута, мама нахио нафта, да дам шлаузна, ма дамузна, аж дан жаганави, шлаузна маузна, ма бамбарштун, чиеш кутави. Уйманан қуама аш сарон, уйтахайма хазар дарагнадан уйтахай қуама сарон. Ма адай маган яжарда кут қуама зура, кут қуама наваза сарды мидак. Мана мамада авто зарталкай хаттар жанна. Адай магдан ю хорзинаттан кушкотта, мазур авто, ю хорзинат. Мадан авжарзинат да сарсарам бода кукана, уадан хорш саштайкаш. Уйтахайма ю хаттан да жарда байгон котта. Нахаш васи. Мауса зинада фашта. Адай маг я жарда дарбайгон котта. Я уд моя хифенен котта. Чиу масу. Рабрагани. Рабраг. Егуцел. Ну, аж гыттелжат. Ардабунда лапута куешкотай алания мота, ама чижондан жындарузан фаршта фалауаттар. Балвардай мотоцикл ты ахушай бахаута усажен аварии. Фаладокрафы что ута нога ишпатта. Натаршиш. Афта чижоны дахисан даруй барсна. Фалардабунда хадагнеш кваркоттай сал вуды фарыштышты. Ой дабино инак дамат, вот этот вацаган волей чиш, вот он дарда на бавах той нормадан раджу. Фалата нога ишпатта мотоцикл. Ногой тафал варж да сард. Сама. Вехштай, бажал. Куда ди, салма бата бугуто ма автожахта. Аж ма сарды бидак да на хамлак. Аж кужахтун, ама кужагун, ерта какома юшканун. Да нахашо. Сыф, ма нахашо. Ма авто утажан. Буни жармай уйқуда кутун. Салма мауса рекорда шварун. Салма мана айна баканун мотоцикл. Салма мана автан равая. Мажарда куджага. Зургена казнанса. Уйтхема уй фашива да оташагу, ма фашива да нақауяви. Ма салма уса кутагна бакану, уса кутаг салма на бакан. Одна баурунзнан. Ма хсави хатыр ракуртун. Ма варджутыл. Ма ракурту жад. Хави қуамыш канон, же манахаштан лагнадан. Ма манавш фадайна канздан ахшав. Мана фадай куттун. Юдуа афазна фадай куттун забах. Салма юнеш куттун. Аш куттунай, ама ину вахтун. Уитхай мама шолатан яхам же автожахтун. Аш гашеку бажаю, водил наш пацан. И кутак маш канздан. И фашта наш пацан. Ма или налбад. Нал. Ама фашивадан даря автожахан жанна. Нақау. Нашақау. Лардабунда нахаштам кушкая, мажардама фасадил нахаш. Жахтай, ажма нахашан хисаудан. Нарифашивад мак кашай даташима арах шамбалаш. Уад биратай вудабун автожаган налгой мактай. Ома шанахашан хисаушта. Биратай. Бираташ. Биратай. Ирштон, ирон адам автошта. Витахайма
أفجر فشيودنا أفترض جون ما أفجر شو سمدي شان جانا دا كوينا كان ما فشيود أفجرنا ورشتك أفجروا ما فشيود يونس أفجر رشتك ما يو هذا كدشتش خدك يافتد رشتك كدو فشيود أنا بار إيفزنا ددرنا أو أما يو نفسكو شفروي فشيود يرتك ما خيك اشترت تشيشت بيرك اشترت ودون شان خاشن شان خاشن لغزينات كاننس راجع نيكي دار في تون نخاشي جاختا ما نيشكوت يا خمت نجولنش فاشي ودي كشما وي نفشي ود يو خورج ميني وق سافر ميني وجيتل ما خشتشت رقت نرتك كافن ما هافتشكو فيني ودون كافن كوبايداينس نفاشي ود جون قدر كنا كننس كافن والتراسونز شجر دا يورا كافنز عراق نفكافة بيري تشي دا راسونز نوشتنا أرفونغي ما يورا كافنز شابونكو بيافتا هاوي جغنش هاوي دي شاو هاوي رشودو غوصف دمن فيدانو زاني زباخ رشود فيدانو زاني ويد خيمز دا رشو زيناد مترنز رشو زيناد شاقاو هم الراسونز ويد خيمة قوى ما شاخي لافني شوي تشجد راجل ما رشيما راسوي ما كافوي ودا وي صارت Чижи такое шкота, ама да од ноге та да сардам палтхай афаршон. От така на наръща кръсади, оттан да жарда самай балхатта. أنا نجح شو شغودا؟ وما خورج. ما جرنا كنا نجح جانا يندون راجع من يجرد وينا فلايمات أما يافت جامان قولك مراد يسرم بومبيروت جامان قولشت يولر سخجر شود هذا مش تما جامان قول شافت ما كل باجون جامان قولك جامان قول فشيفت يو خيشترت يكشترت ودي رباس لا نشاخ ما خودا قاعد مش ياخ شجر تراينس هاو هذا تنقل قاعد مش جامان قول يولر نقوت يافت شغل جامان قول اما يمات شمات ودي شردية خم فتسكن أقاشي در فتسكن يبلر جردة ودي أوصى دايما ما جردة أفتح بالخطة يا شمات أبغاجو كده جونك كوتون مخيونا يا يفش مرشتون فلا شغربو شخوي غربو مرباستن ما شبينون تيبلر باجتون أما ما جردة بالخطة فلا شمات آخم فالمنادي ما قديمة يا أخي ما بيرة ورشة بيرة يا قبول خجام ورشة أما جدار كتر ما ده خجام تاودي نخيون شو ما ده خجام كوبي ما نخاش من عيشتاي ومن ما أفتنا فجاهنز دخيسان تنزا كواغورا ودي ما عاد ما باكش أفتو جانا أفتو صار دي أفتو دوان تاير كنت قلزك صارت كانش أفتمي شياخ شوفن جنة ودي نودي شاخش كتر وجدان درقوها جامان قولا كايشتيما نا ستازورش ودون بصبيون تم كباخاون يرتك كدر ما كايشتم كباخاون وات هاهم مجرد در يقول باراي هاهم قالزاك سين ها فاخودم نيكو شفيتون كاردي نور مش شمالكو فاقوديود شاخيوات تيكوشي فاقوديود خوش قدتك تسودا الكولدر يوغر خيشترت كوي كانن رايدت تام ود كشش كايش تدردنيش وددن خيشترت در خزارة إيش أما ودوني دد خيسان سجون رايشتاي أما يسار د أخشت كانش خيشتر وتر جون چندر ون چندر فين چندر جازدان رمشت أفتا جانا ودوني عالكميدر إيشن ودوني نفلا آدمي شخكتي قوبشتي شخبشتي عالكميدر كايونون دون شرجون ديدر مغيزن بريمير أشقوشن رمشتي وادي مادما يا شرجون ما ويوما مات أرمشتوما ويد خيمة ويكوجغا يافتوزاني ويد خيمة أشكراسون التما أما مات ما فشتا كراسو ود مسار سفند فندق سوزنان ما فندق توزشت يبدأ اللخش مامادو ماخ بيرة سودا زور كان زشتن فلا
Мамаду Эусадаймак. Касы Кубакува. Махиот там болта. Уихсаму кувун Кубайдай. Оди Адаймаган яхшар утар автор лаунс. Я хан куфт фаган. Магацла поекутан вот тынгжин саркутан. Город мидаг. Махай Магурдар сарганичи кутта. Мама однашкому кутта юнагей. Мама манаджела Майербек, Аута Майербек. Я удонам забахну факашти. Что вот арта хоишты, мама амавшимар. Ма юлер бинонта хота ногир джажал. Ама мадавшимар бинонта тынгам факашти забах. Тынг. Я удонам школу куттой. Нави на школу кутта мад. Буди ахам вавардар, буди мана забртана, буди самай ахуркан маздыштам. Асавикам авшимарима. Буди ахам вавар. Тынгжан вавар. Зурге на канзна фала тынг агар тынгай тынгдар су. Яхам вавар сар коттам. Арта кушта котта. Райшума юазди. Манахиштар хойлан вахта. Арта кушта котта. Амарта какуштай курбазди. Магурейбон мана автор хаутта. Вадивна мадан авта коттам. Находна хиштар ходна авта шахар котта. Абон тапочката датташ, мамай харинагыш канканын, да зауматата датташ. Маю намад май авто шахорштам. Мамад жырда хутон басам, саубах ижат. Мама шпадын котта, яфон, мамад мафтам жахта. Лапу, малапу. Хауи бақудыка. Дада мабинот это кафе дагда. Хама усыраштага шартта, усырашта кадмны жаханкау. Мамны жахта. Авто дамсар, самай машарчиу. Ман авто никуда он розон дал тахай. Мама сарсар мунта, абона и бомба, хавиканан. Музыкальное образование мам най. Валдар ахуратман най. Шахур куту махивит хайма жахту адам ранк ма куам расаун. Мама мадану куам шкаткану. Ма абона бонай ма хавикананаш. Каттам кашынар таккада шарыштыру. Да. Сауна. Да. Кадми ягов шармаканыш. Ардабун жахтай ома музыкалу нахрадна райштай. Валдыра хураттырдымнай фалауаттыр рава дафта масавырдар раштаг акуштай радиой. Мышыш усырыштаг, маныман така умналды. Тэнк. Мажардах шая. Автоку фазулус уи адаймаган усы ашта, что адаймаган ша такка. Манан қалзагашта, жену диет, сарман тынг жену ди, мамажду диет артамина. Квартиран тафштон артамина мардак. Мамаждит там они суди. Ма вот бию иногда арбакуттон, вот сарындарбайды тон, ма тық в жар сарт тоныш. Бляфта, а маражма жан вот терраса узнан. Ма усы кушт радио надо. Кушт вот Марат Николаевич Мерденов, автомен жахта. Манала пуждамдон, мано майдандон лавар, савр лавар. Куам мах радио байгун каникам. Жарда варен май яраже. Эфир байгун кута официально, куам май байгун кутам. Фанзам ви ахшажам май, жардар май. Май байгун кутта Марат Николаевич Мерденов байгун кутта Аркадий Царион тима шбана хаш кутта бадам на нас лапуем куам мах балакат кадам. Май дун артакагам май автом жа лапу манам на расу мадам фейдер тавала машиш. Официально дам я байгун кутта. Шкутту не вот. Сагай? Яхам куттагдым бала var куттой. Мамак ухтата мен авто куттой. Мен авто куттой мак ухта. Моя вала машиштон, ма радио. Шкышта. Абоним бума. Саунд абу. Ярма умайдартыр арахтыр сырымышыш радио икуштай. Канакай. На коллектив. Тынг забах коллектив. О, бражадан дим. Вот радио. Кисанканын шеппатайдар. Юльдар коллектив. Тынг забах. Тынг бира. Ама машин коллектив. Гражданты Булат коллектив. Дондар мағдарым на куштам донима. Мою машамию балқтат.
Ула, тафта юфасин куттон. Сумард гей пропеллер, хапта махотта. Муит хем радио хапта пропеллер махотта. Сөнгоржн радио июльдер что манан мажарда иште июльдер макалити тыңша варжын тың. Пропеллер жағға жақта ғаждан ты булат ма дәждара фаршот. Сама фдуагла пуытты. Мама гыцылды. Автомам кашы. Мама пропеллер, мама фаштей. Мама уми. Да қыттақты навазыш ваттырна? Ну, ражаге куд, он, навазын. Ма боже навазын, навафташ комыр дарен қамы, фудаг куд фудаг. Но что и фудаг, на фала камдар, агар сардагна? Фанамоничкам в жарзинадна. Агар сардагна? О, Алан ардабундарай программой райдян жахтон дасарда автокаттар алы варшы гравати. Синзинаттар заводи, жынзинатсы уйдар жоныш, одаю машты хайдар фада. Ама адай магма стафанды афондарва ебаллицта. Ныртакка сатабав жырштайма стафеттай удонов ашта. Ныртакка да баллицта саварташта. вот сега макаштартан армашы баран шасард. А уж жензинатта аш сафетон мемгарта сафетой. Вот тынграштаг вжараштагу райгурашта махмана Китай кут фазурынс ша авжар алгашту яхам. Дуктадан куфаивинс я вот там райгуран да швалон. Хусал багижет аумай. Уитхейма дукта ивенс мамагдыр такка иблер махштам, а мемгарта иблер веттой. Кадыш конуштам Саш Баевта раштаг, Сахожан Баевта. Ама мананма кудата явлышта, что май накаштарта чишта. Макаштарта армашта. Уитхейма макаштарта забах куой. Уади накаштарта шамкасышта. Маша жарда канзани халак канзашта. Удона ма в жарзинет теуцалзашта. Мажарда жаяфты, самай адам юльдар, дуня юльдар, баша барват, арша барват, карази бамбарвай, каждык тама, магур тамавай, юльдар, самай сарой адам шафак. Шафака юль цалфалдар, андарна накау, магурей накау, каждыгей накау. На юльдар на ерштоня хамсарт канан. Мардабон дахдагна жахтай ома самай каждгы тамауй, мамагыр тамауй. Нарта кыттар ахисанышты адам шефтек там гашка. Мада ума гашка, уман мауава ниш самай кразим баргай малыманай сарой. Бирах сакамуа, ватсаган ахса магурдарма. Жанр так я хам жинраштагу. Лыман саштайна каша. Я хам фарштума, тыңшын фаршту. Уй артака ражаге каждый адам узыштываттар, магур адамдар да узыштыв итхайма мысы баланса ихвенскут. Уй узаниваттар сарду мана мах СССР раштаг кусардыштам. Оттар удышты каждыкта, мамагурта да удышты. Фала палцахачи удонавта арыштой самай адам шафылдырдак кашой мауной с алздар с ардмида гильдер что им хожу но яма аж автокуда кананс аж автокуда канан на узани авто узани ваттар каждый зинат магур зинат Да усавар уаван фанда каждык ави магурдар. манасинкам факананс удай жардая махусау макам бата букананс жардая удай هاو وي ودون أخشان ما خيبلر يفتشتم Ардабон меню житы кой кукуттай оджахтай омамаш вылытта хорсарт куканы дината халак канзышты. Ама уй и уминилак адам майш. Ирата койна канафала амткай адамма. Ерма савр меню жита наваржиш адай магма. شفتساك ما فتساك يو غاز راخات هندرنا أرد غاز راخات هندرنا Барга тасынан канзна. غاز راخات Ойдарна. نو Алан мамадам ахым гыцыл фарштар атсынан. Ажахыл сары ахамадай маг. Бирахта алан. Дажардын сыжағы. ديم بلطو ما يقول فكش Самай. وافتا بيرا كوشن دار نيم بالو
да дембал факаш, да хиват факаш, арагдар су хиват там, арагдар дембал там су, арагдар да хисан арка, ама дуана был мадарасу, хахтамасу. И манан сам кувасан води вафаз ма ю дуахат армашна юдер хадир дуа ажмах наздыштам. Нафтовые. Дахи югцел баварш армаштави. Югцел дахи баварш. إما يوصلنا خشت دخيسان أرختر كنالان ما كان جانا فلا ما خوشينا. Остаадыбын райгуртан каста холус фажатты. Хам осы фажатты. Ю автозур. Инат автозур. Шех шанта аж. Мамал дон дуэ зуру кубайдайн. Смотри, ю мен автомобилна. И угоржахтай фажатты шталаты бын райгуртты. Оттын сарды дыру. Хасава автошны вонткота. Амаданиш фажон. Иш. Ва карази хоржын барут. Дардма анкарут карази. Года фажат я что каразику дни ожидая автохатан. Фажат что фала что тынг ам плюс ам минус. Хисан канут. Хисан тынг штам мах штам тынг хисан. Аж сифа кадан. Амакар хай то шабрлаг. Моя адам юлдер важенс. Я хам баваржен кот адаман. Юлдер варш мам нафта фазулens. Девчмар давай хождар шадахат. Девшимар да ойхуждар шадахат. Ма уйманан тыңсин. Ахшыжгон. Тыңго хышгон уйманан. Ермевшимар ма ойхуждар куа. Хват ма ойхуждар си. Омада фандит вусамини вогай бафажман девшимара. Самайда гацл шабр дарвай. Фандит ма фала мана бамбар за нижахзан яфта. Хасла пуздар куа тава цегадова. Каду яфта вот. Что ида мамагашка вот бират на бамбар за что жога фадишкан за что о мамах бирахта алана андар хужон лапуя жонам ама уаржам ама нартака самини уджитал хашта алан удондан шафтмават. Саужагут. Махтама на уаждитан канам гацал фалажардиагла варта дагалта. Ама асазау мадар хуматаджина равжарштам уманама дагал в Самади шагышты, еди шач заумадыр шхона ниш. И вой ахканга кана, и намайта гом. Ама давон хосаусы хор зинадратта, ама дабон дақалзак зинады, дақалар жарды ирваджы, дабону кайфанды жарды дарбай гом канам. Фала иугар сард автау, ама адай магма анқалма кашынс жын зинатты, фадавжаран раштаг, машт, жынат, архандак жарды ахашт. Оттаныр иш диша аджзаума, ама юса ахкан, ама Давуд яхима курсава, утайвай фегумкан, ама да фандакта вот за что ансондар малахждар. Айва да кушагда, ама айва тахажнатык абис тонқаждагу, ама дан асы да галдар Йосиф арашфавуд, ама дан ансондарай кудгумканой, антарсинаттан фандакта, осык абистан, чыргаттан кудбай гумва, ама дамзы сахажна анқалма кашы, уйдак ох кудбафта. Штаймада не угыцал шкарканзынан, асыла вар яхима чифадарым, уман яфандакта военс роган сонама анафат былыш, ама днай жардягай лаварканам. Штырбужник, я хам лавар, я хам... Анқал наутта, да? Наут, сагайс. Ермахи кутару раста ежуат. Ама манахшыжгода. Алан, да вон та волдай бужнак, а бун гацыл мажарда даршунга котай. Фацаджи дардан бужнак уйтахаяма дамадалама дахиотал авто ануват кайда. Хаматаджи на фажаганс на ярджита шасота на шташа бажарта. Ама данкад и унак бажару оттар агарон тахима. Агарон тахима. Ама данкад таркад жахта. Машарыр кулканын мамбаба вазжага ахам сартфа коттай. Ахам амон тафаси ама адама нашта варжон. Савар мини уджитам гашка уй андар фарштау фала шажарда там фандага шарыш. Ама кад жензина тышарты худгая ахижаш. Оттар мидагай жарды савар ношта бажай. Уйда хисей хождарничи жона. Абунса гыцылыш каркоттай. Мадануйт хай бужнак. Жазухтар автофажаган уймах йқыдуам.
أجرجو مادام والتايفل دروارجن ومن ما فين سنة خين أما أنا أبون دجرد من كشن كي باوختاي ويتخيدن بوجنك ألان بوجنك مادن ويتخي ما أبون رشتك كي شرطاي منام كي رباست وفجي جونن أنا في دالوندا فلما أجايت ما فين بلدشتم ما افتجردي أجي أنا خاشكوت تام بوجنك دن Штыр бужник даван, Жанна, каймар бахоттай, кайман яхам рашузинат балавар коттай, хавиу, отсаган адамын ирештонан, сыдар ар дан, ама марбахоттай. Штыр бужник жаган, яуса адамын да передача чикаш, юлдарша, штыр бужник. Удонан витхайма Ирон зинат, Ирионов жагнику фешавсан, витхайма, ма дахиху жан нахота, канаса яхам рашут, правдышта. Ама бужник жаган коллективан. Я что на коллективан. Ал командар. Мана кыбасаун. Ама мана ардам кырбасаун. Оди ухатма, яхам на оди нараттун шалам. Теле унада каштан. Юлер ал командажан. Яхам коллектив куша манам. Аштар бужник жаган. Ашта юлер манам куда вшамарта куда хота. Варжен, ва бира варжен. Ама арах ва машин. Мама самахам балавар кан зина самай шмах одон студий фашта. Арахтар окудон. Ама валдай навайс вала шалам таратон ма каван рассвета каван ал командар ал кей я така нам таку зурон ма кей куфирок кан отым зан. Фахарамызышты. О фахарамызышты фала зифиян. Ага. Бирахтараш шоузифи еналда так ухти оман марашут бира я важен. Штырбужнак ирыштона ваши водан. Яртака чина куша, чина вона хаудонан. Штырбужнак иты хайма Иронов жак, махадак Иронов забах на зурн, текут фазмус авто зурн. Маман зурн доса тынгжен ману на ваши воды Иронов кайна зурнс. Хауимун хави курн хсавай сама Иронов кудзурам. Наш хакта чишта алкей республика дармабакаш юльдар шахив жага изурнс. Ману хсав яхам балвар канат хсав, а мана палцах адма яхам тынк курди адмами. Наш олатыл юбон армашти Иронов кудзурой. Алкей предметтар юбон. Яхам خوش قبریش من جرده درزش نم ابونم چیکش و دونه کد ایشتی بسر خواهد دبلیت شخص کردن. Аштыр бужник жанна. الان بوجنگ مادن یوخات. на телевизор макачитан тамай ухат жагзынын. Абунам уажа гуату водиш республика сарджетан жонга ама уар жонадаймаг бирахта алан.